na makaibahan an satong kagurangnan sa mamurawayon na kahadean. Naghahalat kita, naglalaom na dadarahon kita ni Jesus sa kahadean na daing kasagkoran. Ipinadara ka Ama si Jesus, tanganing iligtas kita. Nagin siyang tawo arog sa satuya. Siya an Emmanuel, kaibata an Diyos. Kaibahan niya to si Jesus, asin winawarasan kita, kan balaog nin paglaom, tanganing makalaog kita sa saiyang kahadean. An makakaibahan po niya to sa pagselebrar kan banal na misa, iyo po si Reverendo Padre Albert Orilio, an satuyang kura paroko. Matindog po ang gabos, asin sa maugmang tingog, awiton niya to an awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo ka Bos. Asin sa saimong espiritu. Matugang nasa ikaapat na Domingo na po kita, kan panahon ni Adbyento, panahon ni pag-aandam, sa pagselebrar niyato, kan pagkamundag kan satuyang kagurangnan. Sa tuyang sinulan ang ikaapat na kandila na nagsisimbolo kan pagkamot na ipinahiling sa to kan pagpadara ng Diyos kan sa iyang buktong na aki, tanganing iligtas kita, tanganing tubuson kita sa satuyang pagkakasala. Kaya may dahilan na kita mag-ugma, ulita nagraranin na ang gawing pagliligtas. Matugang akontan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kita na magselebrar ka mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, maherak ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo, mahera ka. Kristo, maherak ka. Ika na nagtutukaw sa Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, maherak ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, pakipanua kan sa imong grasya ang samong mga isip, tanganing kaming nagmimidbid sa pagbareta kan anghel, kan pagkanitawan ni Kristo sa imong aki, madara sa kamarawayan nin pagkabuhay liwat, huli kan sa iyang pagtios asin krus. Huli ka sa Kristong kaguranan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Pinagmauot ni Hading David na magpatugdok nin templo para sa Diyos. Alagad ipinahayag man kan Diyos na an sa iyang pagmauot, iyo an magpatindog nin templo na dai marurumpag. Sarong kahadean sa pamayo ni David. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa ikadawang libro ni Samuel. Kan makatukaw na si David, an hade sa saiyang harong, asin mapatiwasay na kan kagurangnan, laban sa gabos niyang mga kaiwal sa palibot. Nagsabi an hade kay Propeta Nathan, "Hiling nga baya, nag-eerok ako sa harong na sedro, mantang an kaban kan Diyos, yaon sa laog kan tulda." Nagsimbag si Nathan sa hade,
Ang gabos na nasa puso mo, lakaw, gibuha, tayawon sa imo ang kagurangnan. Alagad kan bangging ito, duminatong kinatan ang tataramon kan kagurangnan. Naan sabi, lakaw, sabihan mo ang surugoon kong si David. Siring ang sabi kan kagurangnan, ika, itutugdok mo ako ninharong tanganing eerokan ko. Kaya siring ang isasabi mo sa surugoon kong si David. Siring ang sinabi kan kagurangnan nin mga hukbo. Kinuata ka sa pasabsaban, sa likodan nin mga karnero. Tanganing magin pamayo kan banwaan kong Israel. Kaiba mo ako sa inkaman naglakaw. Tinakras ko ang gabos mong kaiwal sa atubang mo. Pinadakula ko ang sa imong ngaran, siring sa ngaran kan mga darakula na yaon sa daga. Mabugtak ako nin lugar para sa banwaan kong Israel, asin itatanom ko sinda duman. Mag-e-erok sinda sa namumugtakan nindang iyan, asin daina pagpupurisawon. Dai naman sinda papasakitan kan mga bakong suripot, siring kan enot. Kan panahon na nagtalaga ako nin mga hukom sa banwaan kong Israel, asin papahingaluon ta ka sa gabos mong kaiwan. Pinapahayagan ka kan kagurangnan, na igigibo ka nin harong kan kagurangnan. Kung mapano na an sa imong mga aldaw, asin maghigda ka, nakaiba kan sa imong mga magurang. Babangunon ko ang tinubo mong masalihid sa imo. Gikan sa imong hawak, asin papasarigon ko ang sa iyang kahadean. Ako magiging niyang ama, asin siya magiging kong aki. Masarig ang sa imong harong, asin ang sa imong kahadean, sagkod pa man sa atubang ko, asin ang sa imong truno, magiging puso sagkod pa man. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Sa kung aawiton sagkod pa man, ang pagkamarahayon kan kagurangnan. Sa kung aawiton sagud paman, ang pagkamarahayon kan kagurangnan. Ang pagkaherak kan kagurangnan, aawiton ko sagkod pa man. Sa sunod-sunod na kapag-arakian, ipapamarita kan sa kunguso an sa imong katutuohan. Tanagsabi ako, sagkod pa man itutugdok ang pagkaherak sa kalangitan, papapusugon an sa imong katutuohan. Sa kung aawiton sagud paman, ang pagkamarahayon kan kagurangnan. Nakipagtipan ako sa sakong pinili. Nagsumpa ako kay David na sakong surugoon. Sagkod pa man, papapusugon ko an sa imong tinubo. Asin itutugdok ko para sa sunod-sunod na kapag-arakian an sa imong trono. Sa kung aawiton sagud paman, ang pagkamarahayon kan kagurangnan. Siya maapod sa ko, Ama taka, Diyos ko. Ang gapo nin sakong kaligtasan. Babantayan ko sagkod pa man ang pagkahera ko sa iya, ang sakong tipan, maging totoo sa iya. Sa kung aawiton sagud paman, ang pagkamarahayon kan kagurangnan. Susog ki San Pablo, ang kaligtasan na dara ni Kristo, buot niyang maiwaras sa gabos na tawo. Sa paggirumdum niyato kan sa iyang pagkamundag, lugod kita gabos mag-ako nin kaligtasan, asin madara sa iyang kahadean. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Sa iya na makakaparigon sa Indo, susog sa sakong iwanghelyo, asin pagharubay kay Hesu Kristo. Susog sa pagpahayag kan hilom na misteryo, narinimpo sa daing kasagkuran ng mga panahon. Alagad ngunyan, ipinahiling na asin huli sa mga kasuratan kan mga propeta,
Susog sa kasuguan kandaing kasagkuran na Diyos. Ipinahayag sa gabos na nasyon para sa pagkuyog nin pagtubod. Sa Diyos na iyusan na ang madunong huli kay Jesucristo. Sa iya ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ang pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa ikanom na bulan, sinugo kan Dios ang anghel na si Gabriel sa sarong syudad nin Galilea, nan ngaran Nazaret, sa sarong birhen, na esposa nin sarong lalaki na ang ngaran Jose, sa harong ni David, asin sa ngaran kan Birhen Maria. Paglaog, nagsabi sa iya, magugma, pano ning grasya, kaiba mo ang kagurangnan. Sa matataramo na ini, napurisaw siyang gayo, asin nagparahurop-hurop kung ano kaya ining pataratara. Nagsabi sa iya ang anghel, dahi ka matakot Maria, ta magkamit ka ning grasya sa Diyos. Uya, mangingidam ka asin mangangaki nin lalaki, nangangaranan mong Jesus. Ini magiging dakula asin aapudon na aki kan urog kahalangkaw. Itatao sa iya kan kagurangnan Diyos ang trono ni David na sa iyang ama. Mahadi siya sa harong ni Jacob sagkod paman, asin ang sa iyang kahadean mayong katapusan. Nagsabi si Maria sa anghel, paano yan mangyayari, tamayo akong namimidbira na lalaki. Nagsimbag sa iya ang anghel, sasangkuban ka kan Espiritu Santo, asin lilindungan ka kang kapangyarihan kan urog kahalangkaw. Kaya ang mamumundag aapudon na banal, aki kan Diyos. Uya si Isabel na sa imong pinsan, siya man nangidam sa iyang pagkagurang, asin ang bulan na ini iyo an ikaanom kaining inaapod na baog. Huli tapar sa Diyos mayo ning anuman na dai mahahaman. Nagsabi si Maria, uya an surugoon kan kagurangnan. Mangyari sako sosog sa imong itinaram. Asin naghali sa iya an anghel. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos sa paghinanyog kan humiliya. Diyos maray na ramrag kaninyong amin. Minsan po may sarong aki na pinagpangakuan kan sa iyang magurang, sabi kang ina, maduman kita sa makdo. Kaya lang, bago sila magluwas sa harong, bigla pong nagbuhos ang makusog na oran. Kaya sinabihan niya an aki, day kita madadagos pamakdo.
na hiling mo mauran. Dahil nagpupundo pati si uran. Si Aki naghibi ning todo. Dahil mapugol sa paghibi. Talagang nagbabalinghaw sa paghibi. Tano, sarong pangako ang dai nautob. Big deal palan duman sa Aki itong pangako kang ina. Talagang yaon sa iyang puso ang excitement na at last makakamakdo. Pero kung araw ka yan, nag-expect ka na maduman ka mo sa makdo, tapos dahil nangyari, talagang gaba ang buot kan Aki. Namumutan ng mga tugang, siguro may pareho man kamong eksperyensya kaiyan sa pagkabuhay. Mga pangako na dai na utog. Mga pangako na dai na panindugan. Dipisil na ma-disappoint. Dipisil na sarong pangako na dai inutob. Nangyayari ini sa mag-agom, sa mag-boyfriend, mag-girlfriend. Nangyayari ini sa urutangan, babayadan ta ka sa aga, tapos nag-abot an aga, dahi ka man binayadan. Naglalaom ka na babayadan ka, na dahi na kaipuhan magsingil. Sa mga kontrata na dahi na uutob, pagmati mo, nabudol-budol ka. Nakaka-disappoint, nakakaraot buot. Iyan po ang kaluyahan kang pangako nin tao. Usually, dahil nauutob, dahil kita naging faithful sa satong mga pangako sa mahal na Diyos o sa satuyang kapwa. Pero bako po sa mahal na Diyos, God remains to be faithful. Sa mga aldaw pong ini na kita naghahanda kan pagselebrar kang Kapaskuhan, sa siyam na aldaw nin pag-aginaldo, pinaghuhurup-hurupan niya to ang mapapadapit sa pangako nin Diyos. Bako po ining simpleng pangako, na arog kang pangako na makakansaluwas, majalibi o kaya mamakdo. Bako po, na pwede mo lang na ipospone. Ang pangako na ini, na realisar sa halawig na proseso. Ang pangako ni Diyos, iyo na ililigtas ang banwaan na Israel. Kung mahiling ta ang kamugtakang Israel, baka mas malala pa sa mga eksperyensya na sa tuyang inaagihan. Ang mga Israelitas, bakong stable ang buhay. Permisa sindang paborbalyo ning harong, mayo ning stability ang sa indang buhay. Bakong magayon ang gobyerno, bakong stable ang gobyerno, bakong abusado ang mga namamahala. Kaya mayo man sindang kapangyarihan, helpless sinda. Kung ano ang ipautob, ano ang sabihon sa inda, sunod-sunduran sinda. Mayo sinda ning katilingkasan. Pagduman ka mo sa Ehipto, duman, nahaloy naman sinda. Garong naghahalat na mayong hinahalat. Kaya sa indang pangarap, wish, sana makabalik na kami sa samuyang talagang harong. Na nag-i-enjoy kami kang buhay pamilya, stable ang gobyerno, maaasahan, mapagkakatiwalaan. Kaya ining sinabi sa banal na kasuratan na magpapadara ning sarong hadi na maghahadi sa indang banwa,
sarong bagay na sa indang pinaghahalat. Ini ang Mesiyas. Naglalaom ang gabos na ining Mesiyas na ini ang magbabago kan buhay kan mga tao, mga Israelitas. As in, ini sa indang pinagtutubod, hahangad, dahil ini bagay na yaon po sa banal na kasuratan. Madadangog sa mga sa tataramo ni Propeta Isaías, ngunyan sa mga pagbasa na hinanyog nato ang pagbasa gikan sa libro ni Samuel na kung saan nagpangako na magtutugdas nin harong para sa kagurangnan. And then nagpangako na si David mamok na ning templo, harong ning kagurangnan. Pero God cannot settle for less. Bako lang simpleng building ang gigibuhon, kundi sarong kahadean na magdadanay sagkod paman. Iyan ang mas grand plan ning kagurangnan para sa katauhan. Asin ini po nangyari sa Ebanghelyo na kung saan pinagpangako kang anghel kay Maria, kan siya sabihan ika mangingidam, asin mga ngaki nin lalaki, ngangaranan mong Jesus, magiging dakula, aapudo na aki kang urog kahalangkaw, itatao sa iya ning kagurang na Diyos ang trono ni David, na sa iyang ama, mahadi siya sa harong ni Jacob sagkod paman, asin ang sa iyang kahadean, mayong katapusan. Sisay anday mabibigla sa siring na pangako. Ordinaryo kang babae, kang Nazaret, all of a sudden may nagsabi sa imo, ika na ang magiging ina kan tagapagligtas, kan magiging hade kang Israel. Sisay anday mabibigla. Sa saro pong hospital, sa mga hospital may sistema po sinda because naka-reschedule ang gabos. Halimbawa, postpone ang sa imong operation. Naka-program po yan, ipapadara yan sa concerned person. Kaya lang, one day, naraot po sa system. May 10 pong tao na napadaranhan, imbis na sabihon na your schedule of appointment is scheduled on another day, ang naipadara sa 10 lalaki, iyon na be happy, you are pregnant. Ini pa lang si result kasi laboratory, ka nagkapirang babae, kailang napaidara, duman sa 10 lalaki. Kaya nabigla sinda, paano mangyayari ini? Mga lalaki sinda, tapos pregnant, yung message. Siguro arog man kaini, ang enot na namatian ni Maria kan sabihon, mangingidam ka. Sabi ni Maria, paano man ako mangingidam? Mayo man akong lalaki na kamidbid, paano ako mangingidam? Arog po yan ang the same reaction. Pero dahil pinaliwanagan siya kan anghel na anggabos, sabi kan anghel, sasangkuban ka kan Espiritu Santo, asin lilingdungan ka kang kapangyarihan, kan urog kahalangkaw. Taan sapot ni Maria, paano mangyayari ini? Pero relax lang, Espiritu Santo ang kagibuhan ka ini. Mangyayari ini, mangingidam ka dahil sa Espiritu Santo. Pero ano si Maria, nakipag-argue? Nagtubod lang si Maria sa anghel. Look at the quality of faith ni Mary. Naghapot siya, pero sa huri, nag-uyon manggiraray siya sa plano nin mahal na Diyos. As in, pinagpaliwanagan pa siya kan anghel. Sabi kan anghel,
sa Diyos mayo ning imposible. Hilingaan sa imong pinsan si Isabel, 80 years old, pero mangingidam, mangangaki. Oh? Kaya si Maria, dahil na nag-extend kan sa iyang paghapot, sabi niya, mangyari lugod. Uya ang surugoon, mangyari lugod, susog sa imong itinaram. Pero kaya sa tuya ang may siring na pagtubod. Pagtubod na mayong imposible sa mahal na Diyos. No? Mayong imposible sa mahal na Diyos. Mas nagtutubod kita sa kadaklan na mga bagay na idinidikta sa tuya kang kinaban. Dayan posible. Pero perming ini-entertain ta na baku yan posible. Although normal man po yan. Ta kita mga tao. Kita naghihiroan sa tuyang isip. Depende sa paghiro kang natura. No? Pag nag-apon ka sa taas, mababa. Yan ang siyempre natural. Pero the possibility na pag nag-apon ka sa itaas, dahil magbaba, imposible yan. Sa tuya, bako yan, natural course of nature. No? Pero tawan taning pagkakataon ang Diyos maghiro sa tuyang pagkabuhay. Maski sabihin ta na imposible. Kung tinutugutan ta ang Diyos na maghiro sa tuyang buhay, mayong imposible kung pusog ang sa tuyang pagtubod. Namumutan ng mga tugang, bakong imposible na utubon ng kagurangnan ang sa iyang pangako. Iyan anday magigibon ng kagurangnan. Kaya danay kita na magtubod, magsarig sa iyang pangako. Pangako na ipinahayag kung itinaon niya na ngani ang sa iyang bugtong na aki sa satuya, tano tadai itatao sa tuya ang sa tuyang mga hinahagad kung inisusog sa kabuutan kan mahal na Diyos. Amen. Matindugpuan ka, boss. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamang. Kaglalangkan langit asin daga, asin ti Jesu Kristo, aking bugtong niya. Kagurahangan na ipinagidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinangahikan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin kilinubo, uminilig sa mga gadan, kani katulong aldaw, nabuhay liwat hale sa mga gadan, sumilakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too, kan Diyos amang makakamhan, aleluman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga galan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan,
Ngunya na huring Domingo kan Advento, idulot niya to sa Ama ang satuyang mga pangangaipo. Mamibi kita sa iya, nasiring ki Santa Maria, makasabi man kita, mautob sako, susog sa imong tataramon, ang simbag kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan simbahan, makaarog ki Santa Maria sa tuyang ina, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing siring ki Santa Maria, an sa tuyang simbag sa kabuutan kan Dios, danay na magin iyo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mantang nagdadangadang na an Pasko kan pagkamundag, an sa tuyang komunidad, magin bukasan puso, asin andam sa pag-ako kay Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga maedad na, mga nagmumundo, asin mga naghihelang, makaarog ki Santa Maria sa pagpaasan kan mga krus sa saindang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, makamate kan kaugmahan sa pagsabat ki Kristo sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit nun, Ama, kaming naghahalat kan pagkamundag ni Jesus, tukdoan mo na danay na magsunod sa halimbawa ni Santa Maria sa muyang ina, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eukaristiya, ang pagdulot asin pagandam kan mga atang. Ang misa pong ini idinudulot man para sa mga minasunod na intensyones, pasasalamat kan Jacob and Tablante family, pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Norman Gamos and family, pasasalamat dulot kan Liegado family, pasasalamat dulot kan Lanuso and Tretasco family, pasasalamat dulot ni Edith Maniscan and family, pasasalamat dulot ni Mrs. Nesitas Nohara and family, pasasalamat dulot ni Charito Hertes, pasasalamat dulot kan Bartolay family, para sa kalag ni Cecilia dulot ni Alejo E. Verango, para sa kalag ni Dionisio dulot ni Mr. and Mrs. Victoriano B. Dinero II, para sa kalag ni Jeronimo Asin Rosario dulot ni Asuncion and Villaluz and family, para sa kalag ni Juana Asin Victor dulot ni Lucas Kyler Guarnes, para sa kalag ni Patrocenia E. Paulino Jr. dulot ni Mr. and Mrs. J. Regaspi and family, para sa kalag ni Rustico Asin Victoria dulot kan Liegado family, para sa kalag ni Winifreda Asin Mercedes dulot ni Mr. and Mrs. J. Regaspi and family, para man sa kalag ni Orlando Jr. Asin Orlando dulot kan Makapagal family asin Misa Kumon dulot kan Makapagal family. Magpamibi ka matugang. Tangan niya sa kos sa indong atang, magkanigo akon kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kamawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ang mga atang sa ibabaw kan sa imong altar, pabanalong lugod ka ining Espiritu, na sa kabagsikan niya, nagpano kan pupo na ni Santa Maria, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat matandos sa sinakakaligtas, na danay minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Inarubay niya sa hula kang gabos ng propeta, dinara sa pupunan kan inang birhen sa dai masabing pagkamot. Pinahayag ni Juan ang sa iyang pag-abot, asin itinukdo kan siya yaon na. Pinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag.
tanganing maabtan kaming nagpupukas sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaibakan mga angheles, asin arkangheles, kaibakan mga tronos, asin dominasyones, kaibakan gabos na langit no nahukbo. Nag-awit kami kan himno, kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangan, Diyos ng marahukbo. Ang langit asin dagat, panukan sa imo, kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, maladan ang inadigdig, sa ngaran kan kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanagad an banal, burabo ning gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay asin pagpasalamat, binak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, tini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya maning kalis, asing girari pagpasalamat sa imo, itinao sa iyong mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom ka ini, tani ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipa, napapabuloson, para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubos. Pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamaleta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahaya sa kuna ipamagato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Papasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdom ang kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromdumas sa iyong pagkaherak, ang sa matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kairaki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiban ni Santa Maria, Birhen na kan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles asing gabos sa santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkuran,
mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Sesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Kabanalon ang ngalan mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, minsiring sa langit, ang samong kakanon sa arualda, itaong mo sa muyangunya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo, mga nagkakasala sa buya, asin hare kami pagdarahas sa sugo, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man, ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na Sesu Kristo. Jesucristong kagurangnan, sinabi mo sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan itinataw ko sa Indo, are pakilingaan sa mga makasalan,
kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagpatinorohan ka mo kang tanda ning katuninungan. Agnus Dei Victoris, peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei Victoris, peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei Victoris, peccata mundi, peccata mundi, dona nobis pacem. Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uy nagpapara ka mga kasalan kang kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Kristus among karurangnan, paglalog ka sa muyang puso, maghalik ka sa muyang buhay. Kristus among kagurangnan, paglalog ka sa muyang puso, maghalik ka sa muyang buhay. Madyaman
Mamibi kita. Matindugpuan gabos. Diyos na makakamhan, namimibi kami, mantang nabasog kami kan panuga, kan daing sagkod na pagtubos, na kun gura no nagrarani, analdaw kan nakakaligtas na piyesta, siring man, kaludok na nagtatalubo, kami sa maninigong pagselebrar, kan misteryo kan pagkamundag kan sa imong aki. Siya na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw po sa nagkapirang anunsyo. Inot po sa gabos sa pastoral concern. Kanakaaging mga aldaw, igwa pong nagrani sa kuya, mga nawawaran kung ano-anong bagay. Digdi sa simbahan, habang nagkukumunyon, si iba na winalat ang gamit diyan sa tukawan, tapos pagbalik ninda, mayo na. Kabali ang cellphone. So, magipong maingat. Dawa po, banal ang lugar na ini, pero maski ang mga parahabon, welcome ang giraray na magsimba. Dawa ta katoliko man sinda. Kaya kita, mag-ingat na lang po. Kung mahilig po kamo magpa-picture, maski sa picture dapat daranindo ang bag. Minsan nalilingaw kamo na pigwawalat ang gamit sa bag, pagtukaw nindo, pakapapicture, wara na so bag. So dawa may CCTV po, mahiling mo sa CCTV, pero di ko aram kung makakabalik pa ang bag nindo. So, iyo po yan. So pagirumdum lang po. Ngunyan, ang mga aldaw na ini, may mga sindikato po na nakapalibot. Ini ang panahon. Mag-ingat kita, maging maugmalugod ang kapaskuhan ta na aday kita nadidihado. Do? Unless i-donate nindo na ang sa indong pitaka, ibali na sa koleksyon. Ikadua po, sa Martes ay sa Miyerkules, Petsa 27, mayo po ni misa pagkahapon, taan mga padi, sa Archdiocese, magkakaigwa ng Christmas party duman sa katedral. So pagkahapon po yan. Pero pagkaaga, igwa pong misa. And then, ikatulo po, mayo po ning opisina sa January 1. So, pahingalo po, January 1. Kaya kung may transaction po kamo sa, para sa January 1, gibuhon po ning mas amay. Kung may pamisa o ano pa man, dahil po magdigdi sa January 1, tasarado po ang opisina. Sa Tianabanggi, ang misa po, alas 10 nin banggi, sa pagsabat kan pagkamundag kan kagurangnan. Matindog na po ang gabos. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo maghagad din bendisyon. An makakamhan as mahirako na Diyos na ang pagdatong kan bugtong niyang aki tinutubod nindo sa nakakaaging panahon asin hinahalat sa maabot na panahon. Magbendisyon sa indo sa liwanag kan sa iyang pagdatong asin mapagyaman sa indo sa iyang bendisyon. Amen. Sa dalagan kan buhay ngunyan, gibuhon niya kamong pusog sa pagtubod, nag-uugma sa paglaom asin nakakahimo sa pagkamuot. Amen. Nakamong nag-uugma sa maimbod na buot sa pagdatong kan sa tong paratubos, susog sa laman, payamanon sa mga balaog kan buhay na daing tapos sa panahon ng magdatong siya sa iyang kadakulaan. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapusan misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Advance Merry Christmas po kaninyo ng amin. Kinigwa pong may birthday, mag-inutan na lang po digdi para sa special blessing.